J'incarne une histoire sans générique. Malheureusement les douleurs sont rétroactives lorsque ma part française s'exprime dans le micro de la vie. Pensiez-vous que nos oreilles étaient aux arrêts et que nos yeux voyaient l'histoire par l'œil d'Osiris? Pensiez-vous que la mort n'était que mauresque, que le seul sort des Arabes serait commémoré? On ne voulait pas d'une séparation de crise, de ne pouvoir choisir contre un cercueil ou une valise. Nous ne voulions pas non plus d'une Algérie française, ni d'une France qui noie ses indigènes dans le fleuve de la Seine. Pourtant je me souviens du FLN qui avait paniqué elle, 48 juste cause aux méthodes manichéennes, trancher les dés de ceux qui refusent les tranchées dévisagées, car la neutralité fait tant d'étrangers. Tous les Français n'étaient pas hommes de la machine, praticiens de la mort, revanchards de l'Indochine. Nous souhaitions aux Algériens ce que nous voulions 10 ans plus tôt pour nous-mêmes, la libération d'une dignité humaine. Nous n'étions pas tous des gens moulins, loin des gens foutistes, proches de Jean-Paul Sartre, des gens jusqu'aux bouddhistes, tantôt communistes, traîtres, porteurs de valises, tantôt simples sympathisants de la cause indépendantiste. Je refuse qu'on m'associe aux généraux dégénérés. Les grands-parents ne sont jamais responsables du mal généré, du mal à digérer. Que l'histoire en soit agerbée, que des deux côtés de la Méditerranée tout soit exacerbé. Alger meurt, Alger vit, Alger mort, Alger crie, Alger pleure, Alger crie, Alger pleure, Algérie. Alger pleure. Je me sens mêlé, un peu colon, un peu colonisé, un peu colon sur une corde décolorisée. Médité, métissé, algérien français, double identité. Je suis un schizophrène de l'humanité. Les vieux ennemis cohabitent dans mon code génétique. En moi seul j'incarne une histoire sans générique. Malheureusement les douleurs sont rétroactives lorsque ma part algérienne s'exprime dans le micro de la vie. Pensiez-vous qu'on oublierait la torture, que la vraie nature de l'invasion était l'hydrocarbure? Pensait-il vraiment que le pétrole était dans nos abdomens pour labourer nos corps comme on laboure un vaste domaine? On ne peut oublier le code pour indigène, on ne peut masquer sa chaîne au courant de la chéchène. Électrocuter des hommes durant 6 ou 7 heures, des cornus sont assommés de fer branché sur le secteur. On n'oublie pas les djellabas de sang immaculé, la dignité masculinité d'un homme émasculé. Les corps faits de bois, creuser sa tombe avant d'y prendre un poids. On n'oublie pas les mutilés à plus de les averses de coups, supplices de la boucle, les marques de poutres, ce sont l'honneur des Tunous. On n'oublie pas les morsures du peloton cynophile et les sexes non circoncis dans les ventres de nos filles. On n'en met pas les lois, par la loi de l'Omerta. On de métal national écrase les lois Mahométan et les centres de regroupement pour personnes musulmanes, des camps de concentration au sortir de la Seconde mondiale. N'oublie pas ses ennemis, les usines de la mort, la ville, la Cécilie, et pour le trapper, vers dominant sur ma banderole, ma parole de mémoire donne, les bourreaux n'auront jamais de parole. Alger meurt, Alger vit, Alger dort, Alger crie, Alger peur, Alger rit, Alger pleure, Algérie. Dans une guerre, c'est de la terminer. Entériner la paix, d'en faire une valeur sûre pour l'éternité. Si l'Algérie s'enroule, c'est que la France a éternué. Alors on dialogue en se rappelant la gorge, en se rappelant les morts, avec le tronc du bord. On marque le sport à chaque nouvelle écorche, on compte les corps à chaque nouvel effort. Du martyr au harki, du colon jusqu'au natif, qui se bâtit pour sa patrie, qui pour ses actifs. Du pied noir au maquisard, on est tous en mal d'histoire. Alger la blanche, Alger la noire. Alger meurt, Alger vit, Alger dort, Alger crie, Alger pleure, Alger prie, Alger pleure, Algérie.